Hurian itu hata, tapukama partang yang ata di bagasan Boronginon melalui live streaming nangpe di bagas tabe tapai itu ma tapuji ma tu hata mare de mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangit, dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhani, pajojo muna maahu, laho martangiang tu ahu, jala tangi honok kumahamu, jala luluam muna maahu, laus jupang hamu, melutung dilului hamu ahu sian nasa rohamuna, jadi jupang hamuma au haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, holan ala asini roham sabbingdo, ubain natarbain hami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehonom mudo na pinangido nasida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehom ma natau hanguluan nami, lehom ma dihami saleleng dihasianganon parbinotoan dihasitongami, dohot dihanguluan saleleng-leleng na, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demaita. Tapi gima turpuk epistel songon patujulun jamita di pertangyangat Boronginon ima natar surat di Sada Kronika 10 ayat 10 saat rodi ayat 20 tapai hutihut ma. Dungi masuk ma Raja Daud tu bagasan udung-udungi, laus hudul ma ibana di adopan ni Jehovah nin nama. Tungi sema au pola ale Jehovah debatakku, jala tungi sema pola anggo pinoparhu, ubay tung di buan ho au sahat rodi tuson. Akup ni mau tiku depe di roham ale debata, pola huhut marbaga-baga ho taringot tu pinopar ni naposom, taringot tu nama sasogot, jalanunga ditatap ho ahu, songon panatap ni jolma ale Jehovah, debata na digijangi. Tungaha dope akup ni sidohonon ni si Daud tuho, ala hamuliau na binasa homu tu naposom, ala itahe ditadahodo naposom. Ale Jehovah, ala ni ahu naposomon, jalho bartulo meniroham nunga dibahiko saluhut halongangan na bolon, laho pabotohon sude akka habal gaon on. Ale Jehovah, dangadong nanggosada tudot soko, jaladang adong debata dukon niho,
hobbartu saluhut naong binigeni pinggol nami. Jalatung di dia ma adong jupang sada bangso di tanaon, songon bangsom Israel, polatung debata sadiri borhat laho manobus sada bangso, ainon na dohot laho mabahen guarmu marbarita, marhite sian halongangan bolon dohot nasokal. Laho pabalihon akka bangso parbegu maradopon bangsom na tinausmu sian Mesir. Jalanunga dipadiriho diho bangsom Israel bahen bangso rodi saliling-liling na jalaho ale Jehovah gabe debata nasida. Atong ale Jehovah say pahotma hata nang pinarbaga-bagami tu naposom taringot tu pinorparna sahat rodi saliling-liling na jalabahem ma hobbartu na pinarbaga-bagami. Olo say sitong may jalalam tutibul na guarmu rodi saliling-liling na asa dohonon ni halak songonon Jehovah sebat do debatani Israel ibana tongon debata humokop Israel jalahot do ia pinopar ni naposom si Daud di jolomi. Ay hodo ale debatakku nunga di papatarho tupinggol ni naposom pabuwa ikon pauliommu di ibana sadabagas. Alani i ubain hum rohani naposomon martangiang dia dopamon. Ope ale Jehovah hosad diri do debata jalanunga di parbaga-baga ho tu naposomon hata na dingganon. Atong nunga sa palalomoro ham mamasu-masu pinopar ni naposomon asahot dia dopamu rodi saliling-liling na. Ay manangise na pinapsu pasum ale Jehovah ima dapotan pasu-pasu rodi saliling-liling na. Ido sahat na martua do akka natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari demaita sian buku ede nomor 750 ayat sada dohot 2.
Tuhan do dame madihamu sian Tuhan di bata ama do sian anak nga Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oras ma dihita saluna dia manami inanami na inaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus atau di bata na marsaringar di tonga-tongata ima nata surat di Evangelium ni si Lukas bidu 10 walu mamuka sian ayat sada 1 ayat walu didok songonon. Dungi di tahun ma tunasida upama sada babua ikotoktong ngasida martangyang nasutupa leba odo atana adong madi na sadahuta panguhum sada dang yabiari di bata jaladang diparduli hojolma ale adong ma diutai paropuan nama balu naro manopot ibana mandok pitori au maralohon aloki jadi leleng dang rikot rohana alainin nama muse di bagasan rohana tutudo dang wabiari di bata jaladak parduli au di jolma alai upitori nama baluon ala dineng-nengi au atik beharo ibana mau muse manggaryang yau dungi di dok tuhani ma tangyok kamu ma pandok ngi panguhum nagiduki ia debata tungso pitoran nama akan napinilit na akan naman jo ibana arian dot borngin tung pangeron nama na dinasida hudok madihamu magi rama pitoran nasida alai tagamon jupang anak ngijolma ima haporsyaon di tanoon aroronai di hata Indonesia di dok Yesus mengatakan suatu perumpamaan kepada mereka untuk menegaskan bahwa mereka harus selalu berdoa dengan tidak jemu-jemu. Katanya, dalam sebuah kota ada seorang hakim yang tidak takut akan Allah dan tidak menghormati seorang pun. Dan di kota itu ada seorang janda yang selalu datang kepada hakim itu dan berkata, belalah hakku terhadap lawanku. Beberapa waktu lamanya hakim itu menolak. Tetapi ia berkata dalam hatinya, walaupun aku tidak takut akan Allah dan tidak menghormati seorang pun, namun karena janda ini menyusahkan aku, baiklah aku membenarkan dia, supaya jangan terus saja ia datang dan akhirnya menyerang aku. Kata Tuhan, camkanlah apa yang dikatakan hakim yang lalim itu. Tidakkah Allah akan membenarkan orang-orang pilihannya yang siang malam berseru kepadanya? Dan adakah ia mengulur-ngulur waktu sebelum menolong mereka? Aku berkata kepadamu, ia akan segera membenarkan mereka. Akan tetapi jika anak manusia itu datang, adakah ia mendapati iman di bumi? Demikian firman Tuhan. Dia manami nanami martangyang ima bagian ngulu ni halak naporsia. Diturpukon diajak Tuhan Yesus dehita buado martangyang nasotupa lembak mandang di atas Indonesia yang tidak jemu. Adonggo sian hata naleba di patorang Yesus mendang tidak jemu-jemu ado lapatan ing meminta memohon
yang tidak jemu-jemu. Adong piga-piga tipe halak na martangyang. Na parjolo tipe rutinitas. Tipe rutinitas berarti dia berdoa hanya rutin saja. Ima mau dianalogikan, kita bisa contohkan songon pegawai na membaen absen fingerprint. Masuk fingerprint, keluar, mau pulang fingerprint. Rutinnya saja. Artinya bahwa itu hanya kewajiban, sekedar kewajiban saya. Dia mana halak songoni martangyang. Halak na songoni hola namangan do, imana martangyang. Ba mululaw na mudum, martangyang. Dapat mangan manugut, martangyang. Dapat mangan nariat, martangyang. Dapat mangan borngin, martangyang. Itu hanya sekedar rutinitas saja. Doa hanya sekedar rutinitas saja. Tapi itu juga lebih baik daripada sama sekali dia tidak pernah berkomunikasi kepada Allah. Adong tipe ni si partangyang muse na alani kebutuhan. Dia memohon, dia meminta kepada Tuhan karena kebutuhannya. Anggoon mo itu dianalogikan songon danak na mangidu hepeng lau manuor buku kebutuhan persejaran. Dia meminta, butuh, Pak, Mak, minta uang, mau beli buku. Ala kebutuhan di mana? Buku. Jadi orang yang berdoa seperti itu juga ada karena kebutuhannya. Pada adong narik kot di mana pada saat dia butuh, dia berdoa untuk kebutuhannya. Biasanya bermacam. Ada yang merengek, ada yang membujuk, ada yang bermacam-macam. Ima tipe ni halak na martangyang. Alai yang mau kadongan, adong go halak di martangyangi, di bagasan tangyangi, adong tipe-tipe na muse. Tipe na parjulo, ima na martangyang, na holan rikot di dirina. Biasana holan alak na martangyang rikot di dirina, olah dirina di sarion. Dipanggil itu Tuhani, Tuhan saya butuh ini. Tuhan berikan ini kepada saya. Tuhan saya minta ini. Ego. Olah ni mana? Dipikir ibana. Halak na si partangyang songonon, boy do tukun. Boy do tukun di mana mangidu. Ala tu dirina do ibana mangidu. Alai, boy do kecewa ibana. Madele ibana. Ala dang dilean. Ala dang diului pangiduan na. Banyak orang yang kecewa kepada Tuhan karena permintaannya tidak diberikan. Menurut dia tidak diberikan. Padahal mungkin Tuhan sedang menguji dirinya bagaimana dia taat dan mau bersabar menunggu pemberian Tuhan. Allah tu dirina dui mangidu ibana. Allah ya dong muse halak namartangyang manangyakon tu halak nasi mendoakan orang lain ada. Banyak orang mendoakan orang lain untuk kesembuhan orang lain. Biasa. Tapi biasanya orang yang mendoakan orang lain belum tentu kusuk. Belum tentu kusuk. Alanya dang itu dirina. Dang untuk kebutuhannya. Nggak ada mungkin sama-sama dia. Bagaimana mendoakan orang lain untuk kaya? Bagaimana mendoakan orang lain untuk sejahtera? Sementara diri dia sendiri belum tentu sejahtera. Biasanya orang-orang seperti ini mendoakan hanya formalitas belaka. Alaya dong goda patuluhon. Dia memanami inanami. Jalaon disusohon. Nakin ujaha adong
diprakarsai Presiden Joko Widodo, doa bersama lintas agama. Doa bersama lintas agama. Dia mendoakan dirinya dan mendoakan orang lain. Mendoakan dirinya dan mendoakan orang lain. Biasanya ala dong kebermasalahan bersama-sama. Ala dong penderitaan yang bersama-sama. Dia mendoakan dirinya dan juga dia mendoakan orang lain. Nuaingon, nadong go permasalahan tak, penderitaan tak, bergumulan di bangsa tak bersama-sama. Mari kita berdoa. Bagaimana kita mendoakan agar pandemik COVID-19 ini berlalu. Dakolan tualak nasi, dakolan alak namar said. Itu diri tapi buah menjaga asal nakona saiti. Molodang dialusi, dan yangi dilalai mana, dia akan berdoa lagi. Ada yang mendukung lagi. Mari kita bersama berdoa. Ada saling mengajak untuk berdoa. Ima doa bersama. Adonggo di halak Batak padohan songonon. Ditorudo tangan namangidu. Ditorudo tangan namangidu. Mau digijang kok tangan mangidu, tangan digijang berarti merampas. Tapi kalau orang yang meminta, yang memohon adalah tangannya di bawah. Artinya apa? Kamu rendah hati, ikut toruk goroha, serep doroha, mangidu. Bukan memaksa. Meminta. Songon ina nawawalunakin. Mangidu tu panguhum nageduki. Memohon kepada hakim yang giduk itu. Supaya dia dimenangkan dari permasalahannya. Sabar, dia meminta. Meminta dan meminta. Mula di Matius 7 ayat 7 di dok. Pangido ma saya lehonon nado. Lului ma saya nadapotad do. Tuktuki ma saya bukaon nado. Mintalah. Minta tidak bisa sekali meminta. Minta, minta dan meminta. Berkali-kali. Bagaimana kita sabar untuk meminta. Mencari tidak hanya untuk sekali melihat saja kita sudah terus dapat. Tidak. Mencari, dicari, mencari, dan terus mencari, dan kau akan mendapat. Ketuklah. Sarupa do mau mengetuk pitu, menoktok pitu. Dang boy sali, dang ibegi. Dang ibegi berjabu, mulus sali. Alek diketuk, dan diketuk. Tuhi berkali-kali. Maka pintu akan dibukakan. Bagaimana kita mencari. Molo di dok Apostel Paulus di Rom 12 ayat 12. Marlas niroha mahamu makirim, marbenget niroha mahamu diapur suon, jugulhon martangiang. Bersukacitalah di dalam pengharapan, bersabarlah di dalam kesesakan, bertekunlah di dalam doa. Artinya apa? Tidak bisa hanya sekali berdoa. Tidak cukup cuma sekali berdoa. Kau harus meminta, memohon dan memohon. Mulai Atabatak, jugul, dan ulo taluon. Songon si Jakob, namanggarang buto Tuhani di sungai Jabok, mana di haoli mana Tuhani, ipaksai mana Tuhani, pasu-pasu wow. Ima jugul, dia apa? Mau merangkul, menggumul
Soalnya di bagas setang yakta. Kita gumulkan. Pada saat kita gumulkan dua itu. Pada saat kita mendoakan dua itu. Dengan iman. Maka kita akan mendapat jawaban iman itu. Molo di Yakobus 5 ayat 16. Namar gogos itu tudo tangiang ni partigor molo dihabur juhon. Doa orang benar sangat besar kuasanya bila diimani, diyakini. Yakin enggak dengan doa kita? Burju do hita porsia do ditangyakta, manang naragu do hita di permohonan ini. Kita ragu memohon kepada Tuhan. Kita bertanya kepada Tuhan. Apakah Tuhan mau mengabulkan doa saya? Apa doamu, Amang? Apa doamu, Inang? Apa doamu, Naposo, remaja, do sekolah minggu? Tuhan mendengar. Tuhan mendengar. Dan Tuhan akan kabulkan doa itu. Idoi baga-bago Yesus nakin. Camkanlah apa yang dikatakan hakim yang lalim itu. Tidakkah Allah akan membenarkan orang-orang pilihannya yang siang malam berseru kepadanya. Dan adakah ia mengulur-ngulur waktu sebelum menolong mereka? Yesus yang berkata seperti itu. Sedangkan orang lalim, hak yang lalim itu saja mau membenarkan. Apalagi Tuhan yang maha baik. Tuhan yang memilih kita. Dia tidak mengabulkan doa-doa permohonan kita. Martin Luther mendok ora et labora. Ora et labora. Berdoa sambil bekerja. Berdoa saja tanpa satu tindakan, itu juga sia-sia. Omong kosong. Tapi kita juga diharapkan berdoa sambil bekerja. Dakuwoto, moga-moga dang hoax. Nakin adong go barita, adong foto di bandara, gudang jolma, lalu berangkat, mulak, mudik. Sudemar masker, jala adonggo petugas, disi, petugas kesehatan. Suku-suku dihitam. Kita sedang melawan bersama dengan pandemik COVID-19. Tapi kita melanggar aturan itu. Bagaimana bisa sembuh? Bagaimana bisa hilang sebelum wabah ini hilang karena kedisiplinan kita. Godang, kita tidak disiplin mungkin. Keluar rumah, berkumpul beramai-ramai, dan melakukan perbuatan yang tidak bersih, itu akan bisa menularkan. Di bahan pamareta do program PSBB adalah untuk menghilangkan. Doa tanpa perbuatan itu akan sia-sia. Doa tanpa perbuatan itu akan sia-sia. Tapi doa yang dikuatkan oleh perbuatan, maka doa itu yang diyakini. Dan Tuhan melihat itu. Noeng, jamu kadongan, marhite-hite nama son. Marhite-hite kejadian on. Ado neng dohonota. Ado neng dohonon ituani. Di ayat 2 di Tuhan Yesus. Aku berkata kepadamu, ia akan segera membenarkan mereka. Akan tetapi jika anak manusia itu datang,
Adakah ia mendapati iman di bumi? Udok madihamu magira pitorana nasida. Tagamon jupang anak di jolma ima haporsiaon di tanoon di halorona. Sudahkah datang Tuhan, Tuhan yang sudah datang saat ini di rumah masing-masing. Beribadah bersama-sama, bapak, anak, suami, istri. Apakah iman kita di dalam berdoa itu sudah datang? Allah sudah datang. Apakah iman haporsiotei? Roh? Sotum. Kami mandeli ita. Ditiki adong PA naposo bulung. Adong suku-suku ni naposo bulung. Amang pendeta, kami udah bosan di rumah. Belajar di rumah, bekerja di rumah. Sampai-sampai berdoa pun sudah bosan. Berdoa pun sudah bosan. Amang inang, kalau di pemerintah istilah work from home, saat ini kita mau dikatakan worship from home. Beribadah dari rumah. Beribadah dari rumah, maka iman kita kepada Tuhan, Tuhan mendapati iman kita. Di bagasan paribadaton, di jabu, di berek Tuhanima, dapot Tuhanima aporsiaon, alusan ni Tuhanima pangiduata. Amin. Artangnya minta. Ima tutu ale Tuhan, ipayungoto dohami. Unang leba martangiang. Molope dang alusamu tang yang ngami. Dang madili hamisi. Di bagasan serak niroha, di bagasan habengeton sabamiroha mangidu hami. Tutangamu nabadia itu jolom nabadiai. Tarlumubi namasa di tonga-tonga nami bangsoon nang disadok portibion. Pargugui hamli Tuhan. Pada wakasay sait siat pamatang doktor dinami. Molo pe dijabu hami karejo. Alay toktong mahami beribadah rap dohoto. Roho di tonga-tonga nami. Jala di bagasan roha do pikiran nami. Alane saat di homa ngulo nami. Olat nyon ro disaliding ngililinga. Amin. Barede maita indeta nomor 240 sia ayat onom dot ayat pitu. Você
kita. Ale ama nami na di badong gijang marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Odole Tuhan na paluok kami huriam. Jalalas hodo manay tami gabi anak di harajaw mi. Mulyati madya siniruham. Serajay ma huriam marhiti-hiti todim ton di perbadia. Asamiyad di hami Buddha na pinudahon ni hatam. Sa patugo porsyon namin Tuhan, marihititi persauran nami nang di pertanyaan nami mudarion. Asalam di boto, hamil Tuhan mayitun hatam. Jala lasro nami toktong madalan yung ulo nami. Ala utad da hami hanggulo na siyakoy. Paso-paso matoktong hatam ali Tuhan nang di jamitahon na posom. Asalam mararat harajaw mo. Jala monang, jala asa talu harajaw ni Sibolis. Oleh Tuhan di bagasan tikyon. Pasu-pasu ma pamarita nami rap dohod akka dongan na. Nagumong ko pami. Sa leo matuna sida pistaran na siya kali Tuhan mangarupi akka namason. Asa diboto mga turhon aturan na dinggan. Na tao pasangapag guarmo. Jala paluaho kami ni Tuhan siyan parmaranon. Pasu-pasu matoktong ni Tuhan salu ruas ni Huriam. Aka ama, ina, kaduli-duli, kana uburu, nang akadadanak. Asa ho matoktong mga rambutin na sidal Tuhan. Jala salam tabay kabisukon, doon akka apistaran. Ali Tuhan di bata ama namin ang dibagasan, budari na Tuhan, utang yaw ka kami, sudia ka nanyula ni ruas ni Huriam ali Tuhan. Akan namula sa mga pegawai partiga-tiga, kakaryawan, swasta, guru, TNI, Polri, kaparojek, supir, taksi, tempel ban, buruh, mahasiswa, akaparsiajar, do, dan nahasingil Tuhan, na kana sudah butak karejo. Akup nil Tuhan, say pagabi ma kanila na sida di bagasan na masaon. Jala buhay dapat ang mga kami. Jala di bagasan ay pasok kami toktokan ni Tuhan, nakpi marukil, mengadopi akka si tahun nonon. Saya tatak ma salut akka dongan nami ay bagasan na puguson. Karena mersaya tali Tuhan. Jalan di bagasan arsat ni roha binahin ni soro ni Arion. Irim do piro nami toktong Tuhan. Saya homan toktong pangodian nami nang pangodian na sida ay hodol Tuhan si Pangulo Hajol Maun. Saya padungo mahami sudil Tuhan madalani na masaon. Asaw nang dipoto si Bolis sami. Asa unang gabi marna luja hami, mga daw piya kasusanon. Pamonang mahami toktong maralohon rohan nami. Jala humar toktong Tuhan miyan di bagasan Huriam nang di bagasan rohan nami. Tongal Tuhan, saya ulo may Panginoon nami. Ali Tuhan Jehovah marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Na terpuji rap dohoto di perbadia, rodi saliling-nililing na. Amin. Mara dihita, jala tapapunga pileta. Oh
nyakoma peliata martang yang maita. Ale di bata manami na di Banua Gijang hodo harorowan saluhut silon lehon na denggan do nasa udibasa na malutus. Upasa tami masia na nilehomi tuhami pilihan nami tu. Sejalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Aso parhasia kami pelianon. Pati bulon harajomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti to dim. Asalam utadahami godangi silelehon mi tuhami. Asalam girgir kami mandok melihat itu mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mandok maita di tangyang atau patai. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajomu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hangulua siapari. Sesa madosa nami songon panesan nami. Di dosa di dongan namardosa tuhami. Unang kami tugion tu pangunjunan. Do mami sen pangagu. Ayeho do punara jaon. Dot aguguon. Dot sang linga. Amin. Didongani asin irwan itu atas Yesus Kristus. Dot holong irwan bata ama. Dot pasauran itu di perbadia ma. Hamu saluhutna. Amin. Di hamu amanami inanami na inaulongan dua gasan guar di Tuhan Yesus Kristus ngasuk kita partangyangan di Bornginon pasu-pasu ma partangyangatta sia kami naison aka para haladu ni huria amang pandita resort aka pandita fungsional pandita Solomon Silitonga dot inang pendeta Borus Nambela nang songoni aka donga paralu di situa naro di tikion buat keluarga nang songoni di operator kameramen mandok tuita salutna horas meta